Pasé mi infancia con un vacío imposible de llenar, buscando en silencio el abrazo que nunca recibió. Cada cumpleaños, cada día de la madre en la escuela, era un recordatorio punzante de lo que no tenía, de lo que me había sido arrebatado antes incluso de saber que existía. Creía que la felicidad era un privilegio, no un derecho, algo que se le otorgaba a otros, pero nunca a mí. Mi vida era un lienzo en blanco, pero en lugar de colores vibrantes, solo había tonos grises, matices de tristeza y una constante sensación de no pertenencia. Recuerdo las tardes en el parque, viendo a otros niños correr hacia los brazos de sus madres, mientras yo me quedaba solo, construyendo castillos de arena que la marea de la vida siempre terminaba por destruir. Mi hogar era un lugar silencioso, lleno de ecos de palabras no dichas y de un amor ausente. Mi padre, sumido en su propio dolor, me veía como el fantasma de lo que había perdido, no como el hijo que necesitaba. Sus ojos, antes llenos de vida, ahora solo reflejaban una melancolía profunda, un pozo sin fondo que arrastraba consigo cualquier atisbo de alegría que yo pudiera intentar generar. Me enseñó a ser fuerte, a valerme por mí mismo, pero nunca a sentir. Nunca a llorar. Nunca a sanar. Los hombres no lloran, me decía, con una voz que sonaba a reproche, no a consuelo. Así que aprendí a guardar mis lágrimas, a ocultar mi dolor detrás de una fachada de indiferencia, construyendo muros invisibles que me protegían, pero también me aislaban. Lo que me dijo esa noche, todavía me persigue. Eres igual que ella, un desastre. La vida antes de ella era una secuencia de días idénticos, grises y sin propósito. Me levantaba, iba a la escuela, volvía a casa, hacía mis deberes y me encerraba en mi habitación, donde mi única compañía eran los libros. Me sumergía en historias de héroes y heroínas que encontraban su lugar en el mundo, deseando secretamente ser uno de ellos. Veía a mis compañeros de clase reír, planear fines de semana con sus familias, y sentía una punzada de envidia que intentaba reprimir. Mi única aspiración era ser invisible, pasar desapercibido, no llamar la atención sobre mi falta, sobre mi herida abierta. Siempre fui el niño callado, el que se sentaba al fondo de la clase, el que evitaba las reuniones sociales. Mis profesores decían que era inteligente, pero distante. Mis amigos, si es que tenía alguno, eran igual de solitarios que yo, y nos unía más la ausencia que la presencia. La música era mi único refugio, melodías melancólicas que reflejaban el estado de mi alma, pero que también me ofrecían un consuelo fugaz. Soñaba con un futuro diferente, un futuro donde pudiera ser libre, donde pudiera sentirme amado. Pero la realidad siempre me alcanzaba, recordándome que estaba solo, condenado a repetir el patrón de dolor y soledad que había heredado. Recuerdo una tarde, estaba lloviendo, y me senté junto a la ventana, observando cómo las gotas se deslizaban por el cristal, cada una llevando consigo una lágrima no derramada. Fue en ese momento cuando la vi por primera vez. Una mujer, de mediana edad, con una sonrisa cálida y unos ojos que parecían entender el dolor del mundo. Ella era la nueva vecina, la que venía a ocupar la casa al lado de la nuestra. Me observó por un instante y sentí una extraña conexión, como si su mirada pudiera atravesar mis muros. Lo que descubrí después me rompió aún más. Su nombre era Elena, y a medida que los días se convirtieron en semanas, y las semanas en meses, empezó a tejer su camino en mi vida, de forma lenta y silenciosa, como la hiedra que sube por la pared. Al principio, la observaba desde la distancia, con mi habitual desconfianza, esperando que, como todos los demás, también me abandonara. Pero Elena no era como los demás. Ella me hablaba, no con lástima, sino con genuino interés. Me preguntaba sobre mis libros, sobre mis sueños, sobre mis miedos. Y por primera vez en mi vida, sentí que alguien me escuchaba de verdad, que mis palabras tenían un peso, una importancia.
Ella me ofrecía galletas recién horneadas, me invitaba a tomar el té en su jardín, me leía historias con una voz suave y melodiosa que me arrullaba, me envolvía en una calidez que nunca había conocido. Con ella, el mundo parecía más brillante, más colorido. Las risas se volvieron más frecuentes, y los silencios, antes pesados y opresivos, ahora eran cómodos y llenos de una conexión tácita. Mi padre, al principio receloso, comenzó a tolerar su presencia, e incluso, en raras ocasiones, se le escapaba una sonrisa al ver la alegría que Elena me brindaba. Pero la felicidad es frágil, y yo, en mi inocencia, no sabía que estaba a punto de romperse. Un día, una carta llegó a casa. Era de una tía lejana, a quien apenas conocía, invitándome a pasar el verano con ella en otra ciudad. Mi padre, sin consultarme, aceptó. Fue un shock, una traición. Sentí que me arrancaban de raíz, que me separaban de la única persona que había logrado llenar mi vacío. Intenté protestar, pero sus palabras fueron un muro impenetrable: es lo mejor para ti. Necesitas un cambio de aires. Me marché con el corazón roto, sintiendo la misma soledad y el mismo abandono que había experimentado toda mi vida, pero esta vez, con el agravante de haber probado la felicidad, solo para verla desvanecerse. Hasta entonces creí que había tocado fondo, pero estaba equivocada. Ese fue el momento exacto en que perdí toda esperanza. La casa de mi tía era un lugar frío, lleno de reglas estrictas y de una austeridad que contrastaba brutalmente con la calidez del hogar de Elena. Mi tía era una mujer severa, con el ceño fruncido permanentemente, y sus palabras, siempre cargadas de reproche, me recordaban constantemente lo imperfecto que era. Me sentía prisionero, anhelando las conversaciones con Elena, sus risas, sus abrazos. Los días pasaban lentamente, cada uno más largo y pesado que el anterior. Empecé a perder el apetito, el sueño. La alegría que Elena había sembrado en mí se marchitaba, dejando a su paso un desierto de desesperación. Las llamadas de mi padre eran esporádicas y superficiales, nunca preguntaba cómo estaba, solo cuándo volvería. Me sentía olvidado, desechado, como un juguete roto que se guarda en un rincón y se deja acumular el polvo. La lluvia volvía a ser mi compañera, pero esta vez, sus gotas no solo se deslizaban por el cristal, sino que también se unían a las lágrimas que finalmente me permitía derramar en la soledad de mi habitación. Me preguntaba si Elena me recordaría, si se preocuparía por mí. Me imaginaba su sonrisa, su voz, y la nostalgia me asfixiaba. La desesperación se apoderó de mí, y una oscuridad profunda me envolvió, amenazando con consumirme por completo. Sentía que el mundo se había vuelto en mi contra, que estaba condenado a una vida de tristeza y soledad. Me preguntaba si alguna vez volvería a sentirme amado, si alguna vez encontraría mi lugar. Y ahí entendí que estaba completamente sola, o al menos eso creía. Pero entonces, alguien apareció con una frase que me cambiaría la vida. Un día, mientras estaba sentada en un banco del parque, sumida en mis pensamientos, una anciana se acercó a mí. Su rostro estaba lleno de arrugas, pero sus ojos brillaban con una sabiduría ancestral. Me ofreció una flor silvestre, una margarita, y me dijo: incluso en el desierto más árido, la vida encuentra la forma de florecer. Solo necesitas una gota de esperanza. Sus palabras resonaron en mi interior, como un eco lejano que despertaba algo dormido. Me habló de su propia vida, de las adversidades que había superado, de cómo había encontrado la fuerza para seguir adelante a pesar del dolor. Su voz era un bálsamo para mi alma herida, y por primera vez en mucho tiempo, sentí un rayo de luz colarse por las grietas de mi oscuridad. Esa conversación fue un punto de inflexión. Comencé a ver el mundo con otros ojos, a buscar la belleza en los pequeños detalles, a encontrar la esperanza en las cosas más insignificantes. Empecé a escribir, a plasmar mis sentimientos en un diario, a darle voz a mi dolor y a mis sueños.
Y en el instante más oscuro, vi una pequeña chispa de luz. Me di cuenta de que no estaba solo, de que había personas que se preocupaban por mí, que me amaban, incluso si no lo decían con palabras. Y sabía que tenía que volver a Elena, que tenía que recuperar la conexión que había perdido. Lo que sucedió después, jamás lo hubiera imaginado. No fue fácil, pero cada caída escondía una lección. Cuando regresé a casa, la primera persona a la que fui a ver fue a Elena. Corrí hacia su casa, con el corazón latiendo a 1000 por hora, temiendo que no estuviera allí, que se hubiera olvidado de mí. Pero cuando abrió la puerta y me vio, sus ojos se iluminaron, y me envolvió en un abrazo tan cálido, tan lleno de amor, que sentí que todas mis heridas comenzaban a sanar. Le conté todo lo que había pasado, mis miedos, mis desesperaciones, y ella me escuchó con paciencia, sin juzgarme, sin interrumpirme. Me dijo que nunca me había olvidado, que siempre había pensado en mí, que me quería como a un hijo. A partir de ese día, Elena se convirtió en mi faro, en mi guía. Me enseñó a cocinar, a cuidar el jardín, a tejer. Me enseñó a reír, a bailar, a amar. Me enseñó a perdonar, no solo a mi padre, sino también a mí mismo. Mi relación con mi padre también comenzó a mejorar. Elena, con su sabiduría y su empatía, logró acercarnos. Le hizo entender que yo también había sufrido, que necesitaba su amor, su apoyo. Poco a poco, los muros que habíamos construido entre nosotros se fueron derrumbando, y comenzamos a reconstruir nuestra relación, ladrillo a ladrillo. Parecía que avanzaba, pero aún había una batalla que no había peleado. Y entonces, me encontré cara a cara con quien me había hecho tanto daño. Años después, cuando ya era un adulto, y mi vida estaba llena de propósito y de amor, recibí una llamada. Mi tía estaba enferma, y quería verme. Al principio, dudé. El recuerdo de su frialdad, de sus palabras hirientes, todavía me perseguía. Pero Elena me animó a ir, a cerrar ese capítulo de mi vida, a buscar la paz. Fui a verla. Estaba débil, frágil, y en sus ojos vi un arrepentimiento que nunca había esperado. Me pidió perdón por todo el daño que me había causado, por no haber sabido cómo amarme. Le tomé la mano, y sentí que una carga enorme se liberaba de mi alma. Le dije que la perdonaba, que entendía que ella también había cargado con su propio dolor, con sus propias limitaciones. Lo que le dije en ese momento, cambió nuestras vidas para siempre. No fue fácil, pero en ese acto de perdón, encontré una libertad que nunca había conocido. La visité a menudo hasta el día de su muerte, y en sus últimos momentos, me agradeció por haberle dado la oportunidad de redimirse. Nunca pensé que llegaría a perdonar, y mucho menos a esa persona. Pero lo más importante no fue lo que pasó conmigo, sino lo que aprendí para siempre. Elena, la mujer que me enseñó lo que era el verdadero cuidado, el amor y el hogar que siempre había anhelado, siempre estará en mi corazón. Su legado de amor, compasión y resiliencia me acompaña cada día. Aprendí que la familia no siempre es de sangre, que a veces, las personas que nos salvan son aquellas que aparecen en nuestras vidas por casualidad, con una sonrisa, con un abrazo, con una palabra de aliento. Aprendí que el perdón es un regalo, no para el otro, sino para uno mismo. Que la vida es un viaje, lleno de altibajos, de luces y sombras, pero que siempre hay una luz al final del túnel, si tenemos la valentía de buscarla. Aprendí que, aunque el pasado pueda ser doloroso, no define nuestro futuro. Que podemos elegir qué tipo de persona queremos ser, y que siempre hay una segunda oportunidad para el amor, para la felicidad, para la redención. Hoy, miro el mundo con otros ojos, con un corazón lleno de gratitud y de esperanza. Mi historia, que comenzó con dolor y soledad, se ha transformado en un testimonio de amor y de resiliencia. Si alguna vez te has sentido roto como yo, escucha esto. Tu historia no ha terminado.
Eres más fuerte de lo que crees. Y aunque mi historia terminó, la tuya, apenas comienza. Recuerda que siempre hay una Elena esperando para mostrarte el camino, para recordarte que eres digno de amor, que mereces ser feliz. Nunca te rindas. Siempre hay esperanza.